Not sure how I managed this, but I got 5 more minutes. So I'm just gonna finish this up. I'm at 98%. Like I said, I wanted to get out of this category today. So, sorry, hiccups. So let's continue. Let's see, what is this? Okay. Oh, La Donna. That was weird. Didn't see the La image. dona. Oh my gosh, I have hiccups right now. La albahaca. La albahaca. La albahaca. All right, finally. All right, it's exotic fruits. Sorry. Oh my gosh, I have hiccups. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. El Oh, maracuyá. maracuyá is passion fruit. Oh my gosh. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. La granada. La granada. Grenade. La granada. La Pomegranate. Sorry. granada. Oh my gosh. Pomegranate. La granada. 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 Oh my gosh. La maracuyá. El El maracuyá. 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 El maracuyá. El higo. El higo. El higo. Higo. El El higo. higo. What's an higo? El higo. What is this? El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. El higo. El higo. What is this? I really don't remember what. El mango. El mango. El mango. El mango. Oh, fig. El mango. Oh my gosh, I'm so sorry. I'm so sorry. Hiccups. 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 El mango. El mango. El mango. El mango. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. Cuyá. Cuyá. Ya. Oh my gosh. El higo. El higo. El higo. El durián. El durián. Of course, I know what durian is. El durián. El durián. El durián. El durián. El durián. El durián. La granada. La La granada. granada. Oh my gosh. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. Ya. Yeah, el durián. El Alright, just durián. ignore me with my La oh papaya. my gosh. La papaya. La papaya. My hiccups are getting stronger too. La papaya. La papaya. La papaya. El durián. El durián. El durián. El durián. El higo. El higo. El higo. El durián. El durián. El durián. El higo. El higo. El higo. El arándano rojo. El arándano rojo. Oh. El arándano rojo. El arándano rojo. El arándano. El Oh my arándano gosh. rojo. It's supposed to go down. El arándano rojo. El arándano El rojo. arándano rojo. El mango. El mango. El higo. El higo. El maracuyá. El La maracuyá. papaya. La papaya. El arándano rojo. Cranberry. El arándano rojo. El arándano rojo. El mango. El mango. La toronja. La toronja. Suja. La La toronja. toronja. Pomelo again? Oh my gosh. La La toronja. toronja. La papaya. La granada. La papaya. El durián. El El durián. durián. La toronja. La toronja. La toronja. El durián. Durián. El El durián. durián. My hiccups are getting worse. La granada. La granada. La granada. La papaya. La papaya. El ruibarbo. El ruibarbo. El ruibarbo. El ruibarbo. La toronja. La toronja. La papaya. La papaya. El El ruibarbo. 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 El ruibarbo. El ruibarbo. El ruibarbo.
El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. El maracuyá. Ya. El maracuyá. La toronja. La maracuyá. La toronja. La toronja. El maracuyá. Oh, el arándano rojo. Arándano rojo. El arándano rojo. El arándano rojo. La toronja. La toronja. Maybe blood orange. El dátil. El dátil. What is el El dátil. El dátil. dátil. El dátil. El dátil. El dátil. El arándano El rojo. arándano rojo. Rojo. El arándano rojo. El ruibarbo. El ruibarbo. El ruibarbo. El ruibarbo. All right, session complete. That was my free 5 minutes. What's this? Okay, here. Skip. How many words? Oh, 10. Okay, sure. And 8% because I made a mistake or 2 mistakes. These. Okay. Okay, what is maracuya again? Let's let it load. El higo, just to be sure what this is, I'm going to also. I want to. El durian. El durian. La toronja. Okay, there you go. So passion fruit. Passion fruit is maracuya. Okay, so that's what this is. Let me just show it to you guys too. So passion fruit is what it's called. Passion fruit, maracuya. Oh my gosh. Okay, now we have. Okay, so yeah, el higo is figs. El higo is figs. Okay. All right. Let's see. Grape. Oh, la toronja is grapefruit. You can see grapefruit. La toronja. La toronja. So that's it. Thank you so much for joining me. 5 more minutes, you know. Again, I have 5 minutes. Okay. 530-day streak. In about 12 more hours or 10 more hours, I'm going to do this again. And yeah, this is Spanish. Like I got like 15 minutes for today. That's great. That's awesome. Anywho, again, excuse my hiccuping, and I'll see you next time. Ciao.